Amun to bisa ngigel, sing ngigel kan bener. Betiban tengah ngoyong. Mara jemak baju cang, hampir cai buk isi. Memantra baju cai. Engkén? Wong, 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 wong. Ya, mula saja ada. Saya mau mavaksin. Bubar kan vaksin. Nah, lima kalung barang. Iya, ada celuluk. Lah. Oh. Cang dokter, iya ada celuluk. Bila perlu cang renah celuluk. Ada. Ada cang kalung. Sing ada, ada kalung celuluk. Kalung celuluk. Ada. Ayo, ayo. Kayak corona teka nih. Aduh. Mah. Ajak lima kali mau balik. Mau ben bedik. Nggih. Suksma. Iya. Amun to bisa ngigel, sing ngigel kan bener. Betiban tengah ngoyong nih. Mara jemak baju cang, hampir cai buk isi. Memantra baju cai. Engkén? Wong, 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 wong. Kéto saten. Yé, corona. Sudah ada tuh. Corona, gumi. Corona. Bungut cing awak-awak cing ngomong. Eh, inget nah. Yén guminé Mas Anjani inget apa dari itu? Kesehatan. 3M. Protokol kesehatan. Apa? Protokol kesehatan. Bungut cing malah ngomong. Protokol. Lah tuh, apa namanya? Protokol kesehatan. Ya kan? Enggak apa-apa, kejang sapi. Tapi kéné, Pak, cak demen antusias. Wih, ada yang bisa. PKK di satunya ada lagi. Kok ada cang wong kan? Ada gitu? Mani malén nelpon. Malén tuh ya? Nih, nih, uli dini tuh. Tuh, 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 panitia. Bapak, ngigel, Pak. Monad, gendan, tanggal 9. Hah? Tanggal 10, sama ngigel. Nyebut tanggal 10. Besemeng gumine nih. Besemeng tanggal 9. Terus ini hitungan ke kita, mau nih antusias nah ini. PKK atau legislatif, ada sebang nih, Mas. Woi, cang mara ke dini, Bu, makesiab dengan PKK. Engkén? Kadén cang kedé selalu kan. Booming barang. Woi, kucing awak. Engkén? Kejar kuning tuh ada artinya dini. Man? Apa artinya? Kuning. Kuning? Kuning. Oh, cara ibu ini. Oh, ibunya berdingan ngarung. Engkén? Di majalan ibu tuh pelang cang ngarung. Engkén tuh? Mau kinyu kan jet nih. Engkén? Ciplak, cipluk, ciplak, cipluk. Weh, kucing awak ibu tuh raja renteng ini. Hah? Raja renteng. Raja renteng? Oh. Tuh ibu tuh marang monto, kurang cang gedeng gitu jadi raja. Engkén? Jadi raja renteng kurang cang. Engkén kurang cang? Iya, diastun kurang cang sing bisa ngigel. Oh. Kalau antusias untuk paman ngayah dadi raja. Tugas kuda wage merakihne udalan di pura cang. Oh. Pura cang makelo sing latihan. Terus? Ben mani kal ngayah raja renteng, pura cang jam 4 amun semangat. Kemudian? Makan sambil ngerja. Jam berapa? Jam 4. Ci mar kurang ci jam 4 bangun, ci babangah kurang ci jam 1 bangun. Udah. Udah. Lah. Kurang ci jam 4 bangun. Oh. Nyakan sambil ngingetin rejang. Engkén? Ngintip cang rejang. Oh. Sambil berjalan ngingetin. Nyonya, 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 baba. Nyonya, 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 baba. Engkén tuh? Lah, gas. Eh, buat lah, gas, kerja renteng, engkén? Nyemak, udah gabung, gabung kosong. Engkén? Ngalih, gas ini orang. Jeng, jeng, maling, jeng, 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 jeng. Nanti jam 1 sing lebeng-lebeng nasi nih. Tawang ci. Oh. Jani kurang cang penggaya. Oh. Benar rejang kipek kau. Oh. Kurang cang di jana kipek angin. Puek aja. Patut ada jenang kurang cang puek masih. Engkén? Nah, kurang cang barak. Oh. Sanggul selem. Puek sanggul jana. Cak senja kengken, Pak. Engkén? Sing lah kating lakuran itu, tukang kamah apa lagi? Bungut sing cang lah. Batisnya pok cang sariawan. Hah? Sariawan batis. Saya sariawan. Ini tuh. Pecah-pecah ya. Tapi cang salut, salut cang ke Guru Aji. Engkén? Moné guminé kéweh, ngajeng kéweh, kamakan dia kéweh. Guru Aji ngelah bisnis tinggal. Iya. Tuh buat jenis otak kurang cang. Engkén? Begitu Covid ada, Oh. Oh, lockdown sing dadi pesu. Oh. Madagang sing bangun. Oh. Bang madagang ke Sanur. Kalau pengunjung sing ada. Pocong tadi, akhirnya dua kurang cang. Inisiatif. Oh. Cara jani, apa yang canggih? Jualan online. Online, lewat HP. Online, lewat HP. Apa ada, Bang? Menggerak ada apa? Apa? TV. Kulkas. Wah. Tempat tidur. Oh. Lemari. Oh, gitu canggih, kurang canggih. Dija yang ngalih dagang? Isin rumah cang ada punya. Pencari mau dia menggaé dah. Udah, tuh ubuh. Awak ci, kurang cang ngeliung lah gaé. Apa? Tuh besemengan ngaé yéh anget. Beto ngaé nasi. Oh. Ané paling parah ngaé TikTok. Engkén? Kejengat, kejengit, kurang cacar, cicing rabiat sebut. Tugas yang beres apa masalah itu? Hah? Bocah kurang cina masalah lagi masalahnya. Yé, masalahnya Bang Haji. Oh. Pidalé nak melis, oh, ngebet, ngebet. Pasti ané luh nyuun banten. Oh. Ané wani didori nututin. Nututin. Dan ising. Engkén? Cang nyangkil banten. Oh. Ngajak panak. Oh. Kurang cangé di muka. Engkén? Apa bokor cenik? Apa isinya? HP. Masandal high heel 10 senti jalan kereta. Klik, klik, klik. Dija ada angkul-angkul luung, angkul-angkul baru, ditu ma-selfie. Kekrek. Munggah status. Oh. OTW melasti. Oh, pada wajib. Kejengklok ya. Engkén? Long high heel. Terus? Foto ya kurang jahit. Engkén? Kecelakaan. Tanggal kéweh. Nada ci melé nak lo. Iya. Yén sing ada nak lo, ci sing idang hidup di gumi. Jangan Anda pernah merendahkan seorang wanita. Karena Anda dilahirkan oleh rahim seorang wanita. Oh, gitu. Sing dadi, jangan pernah merendahkan. Sing dadi merendahkan. Sing dadi. Mana kan? Yén wanita itu kita harus puja dan sanjung. Sebab dari wanita kita mendapatkan inspirasi. Kesuksesan seorang pemimpin ditentukan oleh ada wanita ada di belakangnya. Tuh, nama dukung. Oh, jangan pernah meremehkan. Jangan ibu-ibu. Sing dadi meremehkan. Sing dadi. Sing dadi menghina orang. Jangan pernah menghina. Oh. Apalagi wanita seorang ibu. Ibu. Awak ibu. Apa tuh? I, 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 insan. B. Budi. U. Utama. Oh, tuh. Luar biasa nak lo, boleh kali gedé. Iseng nak lo, ayahnya. Cik, eh. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi menyakiti orang. Jangan pernah menyakiti. Seorang ibu sing dadi. Sing dadi. Oh, melenceng lah kurang lu kéngkén ada ane tuh. Menyakiti apa sing? Kecelakaan itu. Oh, mesti dalam ban boleh. Jadi gini. Oke. Bumi gubuk. Oh, bumi gubuk. Bumi gubuk. Apa saudara nih? Ning ora konsen nyén. Ada cak konsen. Wéh, ci pang nawang. Engkén? Sing di désa kan liak liu, di kota liu liak. Liak apa tuh? Wah, tukang parkir bisa liak. Ah? Liak sing bayar tuh. Terus sing liak dari bunyi kan ada liak. Dong orang liak sih. Iya. Bumi gubuk sekan main gubuk-gubuk. Iya, ci ngatur ngayah main bikin. Bani ci, bukan liak, ini di kota. Bani. Sedo apa masih ci keluar-keluar kan ci gumin ci. Ini kok mudah liak ci. Ya, sekarang sedih. Ada liak nih. Udah apa? Wah, beda-beda dulu liak apa ke bukan Bandung nih sih. Sing. Hah? Ada liak ini nuju. Ada. Ada. Nggih. Nawang tiga niki nggih. Ring krama niki ring Banjar Bekul. Yang mriki ngatur. Ayo, ayo, ayo. Kali tepuk tangan, tepuk tangan. Sekan, sekan. Terus di tangan ada kuluk, keluar cengenan. Yang mriki saking Gianyar ngatur ngayah ulian kenane. Berkedap dua Calonarang niki wantah madaging ngléak. Sira ja uning ngléak. Ana luh, ana istri, ana ranjana, amati mati wong tanpa dosa. Cuman nyakitin imbal di Jawa beli pengliakan, di Sanur, di Jawa, di Karangasem. Mangkin buat di Jawa mriki mulai siap ngatur ngayah, ngatur taru. Iya tuh. Dan mula ada liak sakti, liak ayam ini di Bekul. Oh. Cang aé uli belapané ngatur ngayah. Belapané kaja. Ah, belapané kaja. Oh. Ah, cak siap. Dadi taru. Siap dadi taru. Eh, jangan sing ngerti kada iki. Dini kada iki tak blok-blok, siap kalau dadi taru. Tapi nggak ngajar kalau taru. Boleh siap apa dong taru? Sing awak ci ngomong. Jangan udah jadi caru. Ih, ih, ih. Kurang sedang moglo, ih. Ci, lihat, ci, rambut sedano kan ya. Apa bukan rambut sedano? Ini ada artin. Rambut. Bok. Sedano. Pis. Rambut sedano. Bawa ngelepis. Eh, cicing apa, eh? Engken. Cicing kurang, ci. Eh, lubak, ci. Ci ngaku nak Bali ngedéng tangkah, seniman Bali siap ngatur ngayah di jero. Men, yén nak muni gedé nak makarya, lebih dah nak di mik karya. Lebih dah ngayah, ci mikir ngayah doa 1 jam kan ci dikena korpes. Ni ci aku seniman Bali. Ngayah. Ngayah. Bayar, no? Tulus ikhlas ci ngayah. Coba bayar. Ni ci bayar, ci ngayah. Bempan LPD kok dadi ya, no, ngayah. Pasangan. Belum lombok, Cak. Paman, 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 Sengkuni, paman. Bagaimana keponakanku, Duryodhana? Kayaknya jalan Sengkuni. Kayaknya bukan. Pak, ini gerobak itu apa? Hah? Ini gerobak. Nah, semangat malu. Baru pengundang lihat, dah sama dimulai kan. Dah semangat ramé apa jalan nih kan. Jauh di sini. Sing. Si Jaya kita bercanda, Cak. Lawan aja dia cuma bodoh, Ci. Nah, tumben emang itu, Cak. Buat tiban lebih, koyong. Berani, bukan. Bisa kan babrak kan bisa. Gara-gara Covid tuh. Nggih, mugi-mugi Covid pangengal ilang nggih. Kang pangengal mah gaé-gaé. Ada nang upati? Hah? Ada nang upati? Pas kadung sing ana batas banget bes tadi. Bes ke mabak-mabak ci dari Demak. Nggih. Iya, tadi perginya bedik lima jin guli nah, bojok ci. Kan guli itu. Né orang ci guli. Oh. Ci sing nawang né. Apa? Né batu aké ada artiné. Nggih. Né ada wajil las ke debong. Gunané? Bunga muka kucit. Tuh, muka kucit. Aw. Men nggih ya carané. Kucit ubo las ke debong, amun muka kucit ubo. Né bang mah. Sing. Apa? Sentra. Né ada wajil. Oh. Né mirah di lima. Iya di batis. Mirah di batis. Konyang pica beten bingin kacang. Iya. Di satrio. Satur sih. Orang kata banyak dah, Pak. Banyak lah, nyambung tadi banyak. Oh. Gumi gubruk. Grubuk. Ah, grubuk. Bibi gelem. Jani mati. Jani gelem. Tunian mati. Bibi gelem. Gitu, bumi itu grubuk. Celuluk siap-siap. Oh, mesti celuluk ya? Si. Ah, di sini orang ada mana? Misi celuluk. Oh, misi. Jadi, oh, nah. Celuluk di kota nih. Nah, sampai gampang nih, Bang. Tumben nih, Mas. Ada yang betul. Oh. Sing mat-mat, sing betul nyangkut kurang nih, Mas. Nyak, nyak, sira nih jomblo-jomblo, nyak, buku bikin serongo, sing mati aku dia. Jangan sih, Pak. Ada sing. Tak sing labas. Pengantin. Sing, Pak. Ada sing. Apa kebatik baju kamu nih, kan? Dua, Ci. Dekat nih. Ini, Bang. Iya. Pasing ulian ci ulian ca. Bumi jani grubuk. Ratu man tugas menjaga. Bumi grubuk. Bumi grubuk. Jadi grubuk. Ibi mati. Bon, lem, sing, setruk. Enggak, langsung lah dulu. Menjaga jadi. Apa jaga? Ah. Ya, cinya. Yang mula saja ada. Belum lagi, belum lagi. Saya mau vaksin. Bubar kan vaksin. Nah, ini kalau marah. Iya, ada celuluk. Lah. Oh. Yang dokter, iya, ada celuluk. Bila perlu, jangan renang celuluk. Ada. Ada, jangan kalau. Sing ada, ada kalau celuluk. Kalau celuluk, ada. Oh. Engkén dengan celuluk, Pak Tawang, dan mula saja ada, tanya. Iya, ada celuluk, jangan selfie. Selfie? Kakak mau TikTok, ah. Lah, ci jago dah. Sing seneng ulang-ulang dulu di depan. Sing datang. Oh. Ah. Celuluk mabuk lén munyi, Pak. Pak. Celuluk mabuk lén munyi. Lau. Lawan, Ci. Celuluk mempertahankan protokol kesehatan. Ada gitu? Sudah jani ada liak mau masker. Saya yang keliak mau masker. Ndok seilmu dia. Tawang, Ci. Enggak. Kumat asam urat nih. Tadi gitu. Berlebihan B nah. Aduh. Jelek, terima aja nanti dulu ya. Eh, lu kok ini? Ini jelema soléh. Ada jelema betul, betul, cincin, duduk. Ah, ini celuluk soléh. Pomo baju nyonyo nyi mura. Sisi. Celuluk pornografi ni. Gak ada nyi membuat dori kerja nyi buat. Sing jadi ada celuluk gondrong. Ya, tahu aja langsung meli boleh. Bang, celuluk, bang. Yo, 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 yo. Bang, rabies, ya, nah. Ini semua vaksin, itu. Bang, celuluk dua ni dekat. Assalamualaikum. Adi untuk. Kau sih kan, ayo. Eh, tahu lagi. Kiri, kiri. Stok ikan dulu belum untung. Jadi kiri carane. Oke. Oh. Dan kene-kene untuk sini. Cina jelema nenek. Apa tuh? Celuluk musuh gas. Nih, ngewok bumi ini. Jangan malu. Jangan. Kita jangan. Dapat. Pun kepala no. Eh! Ah. Iya, waktu itu. Dua apa tiga, eh? Belum nonton, ya, pinter. Oh, bang, ke sana, ke pedalam, ya, udah semangat ya, lu, panjang. Masih 5 menit kena pesu. Rayu, rayu, Bang. Rayu, rayu. Rayu, rayu. Kok bener, Bu? Si rayu dulu. Rayu, rayu kan daripada si rayu lah. Bener, rayu. Iya, rayu lu. Anak gitu. Oh. Hai, cewek. Hai, cewek. Mana ini udah? Sini rayu ah. Oke, itu karena rayu. Oh, ci rayu kok lagi. Nah, ini balik Upin ya, Ipin itu. Upin Ipin. Salah lagi, Ceko. Ato, ato. Ato, ato, ato. Ih, jijik, ih. Jorok dulu, eh. Masa bang penyanyi. Nah, iya. Anggap dia seorang wanita yang cantik. Nah, nah, kita telah 80, nah. Apa itu, lihat? Yang penting yang nggak ngerti. Ini, malah saya itu, ada nggak gini, ada perkosaan itu? Ada jelek kene, namanya. Wah, itu kalau nggak, ya, dulu, tiga, yang dulu. Udah maya itu. Aduh. Cik, lu kena sih. Bok, bok, dan kena udah kewah, kalau dia mesangih, dia kewah. Tadi gitu. Bisa gerino, mendaki gitu, gitu. Sing ya gerino. Man. Renggaji sensor. Oh, bungut. Bapakku. Tukang sate kambing ya? Se, bapak tak lian cuma. Ini bocor kayak jual dulu kecil. Jangan, Bang. Kok tahu? Oh, kok enak ya, Mas Wanda? Oh, kok tahu? Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Kok tahu? Mana ada ikut kambingnya di sini. Apa ya? Ikut kambing ini lah. Ini dulu mau bangsat. Dulu bensin sama bangsat. Dulu tapal udah bangsat di tengah. Dulu bangsat. Eh, lo kok ngomongin ya? Eh, ih, jijik, ih. Doyongan. Hah? Cukup. Kok, kok, ini dia aja, doyongan. Nah, telepon di balik. Bila perlu karantina nih, karantina. Malah dulu. Kayaknya paling lu semat donas nih. Ini sudah disuruh lah. Oh, katanya nasi jinggo sih. Mana sudah disuruh? Semat. Semat. Terus semat donas nih. Sudah disuruh. Baca, Mas. Apa, apa? Kakaknya Cina. Baca. Coba ikut nih. Jadi, dia nama Kamal, Ci, malah stop, Ci, Kamal, Ci, pergi nang ngawak kita, Ci. Hei! Hei! Dong nyai ngewok gini ya. Dong nyi demen memacam-macam asing apa. Jadi sebuangan mati. Eh, enggak. Udah enggak gitu aja dulu kayaknya. Kalau gedé, udah mati-mati, mati. Lemah. Nah, sakit. Gila, sakit. Hei! Jani, sebuangan mati lu. Ayo kan, cekek aja. Oh. Don jadi udah kayak gila. Ini donan deh. Nah, ada banget ya, kan. Ya, boleh. Eh, pojok tiga kan, Bapak. Udah tahu je kalau bersilang. Boleh, Kang Ahmad. Iya. Nah, selamat kan sakit dia. Apa nih? Batis, Kang Ahmad. Wah, dulu lagi. Dulu sama kaos sih. Udah, udah, udah. Tiga, tiga, senang aja, ya. Wéh, wéh, Mas, ada yang lagi. Eh, ajak dulu lagi. Terus sakit. Apa, Pak? Anu, sing boleh mati. Boleh ni gini. Jangan benar. Wah, belum, ah. Jadi yang benar, belum, belum. Nanti lo. Si latihan ya. Kapan mau bulan-bulan latihan? Iya. Benar. Tahu, tahu. Lihat deh. Ya, kembali, kembali. Lihat, ada. Itu tadi orange, loh. Hah? Boleh. Dari kanan, dua, dua. Dari belah, dari ujung mana, dari kanan? Belah.